Siroma ko romi'ad. Tatosa ko 'alipay. Sa, nira 'ayaw no mamaanay a salikaka, ci'osen. Samanen, adihay ko tayal no 6月, 教会 no kita salikaka, ira ko micayay ci Osen, awa, ma'araw sa, mararid iso sa ito, demak ko sa saka awa, antiya sa tamanan, sowal. Hay, ano kitapakan saka enem to mita kayni mi'osen, tanan, masamaan koya sapakafana' to cimacima a tilid hakiya. Ano kitapakan, miliyaw sa miharateng saka 2 a cefang, saka 2 no Korinto, saka 3 a cefang, saka 1 tangasa 12 a tosir. So'elin to salikaka ko, isa mikirid ni Kawas a ciro kitanan miasip niyan itini i saka 2 no Korinto haw i, karaya salikaka. Ikawrira, o pasifana' ni Pawlo haw i, nai saka 1 tangasa saka 6 ko 中心, ko 内容 nira salikaka, ano kitapakan tangasa itini saka 6 a tosir, o ko paini ni Osen kitanan, masamaan koya mitilidan a tikami ni Pawlo, itiya ho, pakayni i Korinto a kiwkay. Masamaan pasifana' ni Pawlo, maan nira a misiwkay, pasifana', 'alomanay, itiya i cowacowa a kiwkay a Korinto hakiya misiwkay. Ano kitapakan mi'ang ko sa sowal nira sa Pawlo. Hakeno. 好，可以。 Hay, salikaka mapolong, hakeno, ira ko matiniay a 经验、机会 ta haw a mipadama to cimacimaan a salikaka. Mimaan, ano tara to i katayalan, ano matama to wawa no mita, katayalan, ni 公务机关, ano yocowa a kaysa haw i, ira ko matiniay a 机会 mita a mipadama i cangraan misiya 推荐信 haw. Hatira fi, itini kiwkay, ci'osen a matayal haw i, ira to salikaka mapolong ko mikilimay, milongocay, ci'osenay, 牧师. Matengil so padama i takowanan haw, malay kako a mi应征 ko katayalan. Itini i sing, no 行政助理, ato mi报告 to singko i, matengil so a mipadama takowanan a mitilid koya pasifana' to toyanan, masamaan kako a tamdaw hakiya, sananay a demak haw, a milongoc salikaka. Saka, yo miliyas to ci Pawlo to Korinto a kiwkay haw i, kafana'an nira salikaka mapolong. Talacowacowa ci Pawlo a mipatenak to sowal no Tapang, itini kalokiwkay. Saka, yo miliyas to ci Pawlo itini kiwkay no Korinto haw i, ma'araw nira itini saka 1 no Korinto, tikami salikaka. Adihay ko misalikafay ci Pawloan. Adihay ko mitongalanay ci Pawloan. Mahaen ci Pawlo itiya itini i tamiyanan. Paseneng saan. Ko mafana'ay saan. Cangra salikaka mapolong. Saan ira ko mihinapecay to ci Pawloan salikaka. Caay ka sa ci Pawlo to miocoran, mikilima, mitahidangan ni Yis, misawawaan nira a sito haw i, kako saan, todong sa i kako to mipasifana'ay, miayaway, tamiyanan, masamaan ci Pawlo sa. Kafikiran no niyam ci Pawlo haw i, mahaen han namo, itini a mihokay, mikiwkay, Korinto a kiwkay, saan o roma a salikaka, itiya salikaka mapolong. O roma sato haw i, kahinapecan, kaolacan, sasalikapen ci Pawloan haw i, maan. Ira ko salikaka no kiwkay no Korinto a mangalicay, mikeriday to kiwkay a kapot. Sowal sa cangra. To Pilipiyan haw i, pakilac ci Polo toya foto no maan, sapikingking, sapipadama, mikingking to kiwkay no Yerusalem saan. Cima ko kafana'ay, cima ko mafana'ay. Yo masopot ko pasa'ay, talien ni Polo itini i 'alofo nira matiya. Sa ko roma salikaka. Caay ho a pacipat itini 公布栏 toya hakowa koya payso maalaay. Caay ka sa ko cirakasa no kiwkay to Pilipiyan haw i, mahapinang i 周报. Cima ko mikingkingay, hakowa ko masolotay. Icowa ma'araw saan, saka. Hinapec. Maolah ko faloco' salikaka. O roma to ma'araw nira saka mapolong. Yo miliyas ci Polo to kiwkay no Korinto haw i, ira ko ikoray a tamdaw a manga'ay a mi应征 itini i laloma' no kiwkay Korinto. Maala nira to sapasifana' to, nicowaay, manga'ay nira a tamdaw, ano layapan namo cingra haw i, ano layapan namo ci Kapa haw i, wata, malemeday kamo saan. Ya ikoray ni Polo a matayal itini i Korinto a kiwkay haw i, ira to pisalikaka, i to, itiya ho a cefak ni Polo salikaka, i 讲 八卦 salikaka ci Poloan. Milicay ko roma. Nengneng han itini faloco' sa no kamo ira to, itini kami haw. 推荐信, itiya ho a mi应征, mipatireng ci Polo tiya to na a kiwkay haw, ira to matini haw. Hinapec sa ira to, ala to ko pinangan ni Polo sa ira sa Polo. 他们甚至怀疑保罗使徒的身份。 Saka pakayni i matengil to ni Polo itini a misalikakaay, hinapecay a faloco' i cingra haw i. Mapatele ci Polo salikaka, ma'araw no mita, kacaya, makaitini ko sangkitana. Mangalay kamo a minokot ita kona pasadaken koya, asa pasifana' ita mata a tiri sa haw i, mana a timikan. Ma'araw namo no ko tayal no mako, itiya ho itini Korinto a kiwkay. Nengneng han a, 'aloman ko salikaka, nipasifana' kako mahaen ci Yis. Mana maolah ci Yis kita na haw i, deng kinapatay sa cira i kitanan. Mafana' kamo, yo, mangalay kamo 'ayaw no Tapang, han i, 悔改 ito, hay, pakalay kamo ci Yisan. Ikor nira haw i, mafalit ko pinangan no wayway namo. Mapa'orip namo ko 'orip namo. Mapatireng mako itiya ho, mikerid to 'alomanay a kapot. Ato salikaka, mapatireng to ko kiwkay no Korinto a niyaro'. O kamotoay koya sapasifana' cimacimaan a tilid, sa ci Polo salikaka. Oto sowal i saka 2 tangasa saka 11. Isawni a mikeritay a sipay a kitanan, miasip a mikerit miasip kitanan. Sowal sa itini, o sapakafana' niyam to pakayniay i tamiyanan a tilid i, o kamo ira i faloco' niyam konini to malosaasipen no 'alomanay a tamdaw. Mahapinang ko nika o tilidan ni Kristo koni, o kami ko pasadakay saan. O kamo koya mitilidan no sapasifana' a mitilidan no mako. Hay sa kamo a milayap ci Yisan. Hay sa kamo a minoko ci Yisan. Hay sa kamo a ipaso'elin ci Yisan haw i, maan koraan. Oniyanan koya saka pasifana' 'alomanay a tilid, ci Polo salikaka, o kami pasadakay, icowacowa a paciya ko icowacowa a kiwkay, a misiwkay, tamowanan mahaen kamo itiya ho itini Korinto a kiwkay. Mahaen kamo itiya ho, wata ko olah namo a mitoto paso'elin ci Yisan, wata ko 'icel namo, sifana' cowacowa a tilid ci Polo salikaka. O roma sa salikaka Polo haw i, paso'elin ci Polo. O tayal ni Polo 'Adiw, o fangcalay 'Adiw ko mikeriday cingraanan. Saka, caay ka ngodo ci Polo i 'ayaw no Tapang. Malecad to ko pihapinangan nira a tayal salikaka, 'araw no 'alomanay. Kasifana'an no 'alomanay ko tayal, ko demak ni Polo itiya ho. Saka, miliyaw aca ci Polo a 'icel a sifana' to 'alomanay a sinca no Korinto a kiwkay. Caay a cecay kako pasifana'ay, talahekal cowacowaay a kiwkay ko demak namo. Talahan mako a salikaka no Korinto a kiwkay. Halo o Tapang to ko mafana'ay tamowanan. Caay a cecay halo o Tapang. Halo ya fangcalay 'Adingo mipadamaay a mitilid itini i sapat no faloco' namo ya tilid sa salikaka. O fangcalay 'Adingo mipadamaay a mitilid i sapat no ya faloco' namo, pinangan namo a demak namo a kiwkay saan. Mapolong, mako imi ni Polo i hakiya. Deng a cecay salikaka. Oyanan, itiya ho, salikaka, Korinto a kiwkay, hato kita mapolong salikaka. Yo mipaso'elinay ci Yisan cowacowaay a kiwkay a korecang haw i. Oyanan, malatilid, misolitan mako a tikami, a sasiwkayen mako i cowacowa a kiwkay a niyaro' saan. Kita mapolong salikaka, ya sifana' Tapang i cowacowa kiwkay a niyaro' salikaka. 我们都是上帝的推荐。 Nika sowal ci Polo kitanan, pasifana'. O maan sa kamo ko kasawi namo haw i, pinengneng ka, saan. I tireng no cecay a korecang haw i, mahapinang no caay ko paso'elinay ci Yisan ko demak nita salikaka. O sowal no mita, o ngiha no mita, o harateng no mita, o midemakan no mita, o tayal no mita. Mahapinang itini i hekal a minengneng i kitanan, caay ho paso'elinay ci Yisan a tamdaw kitanan salikaka mapolong. Oyanan ko sasowalen ni Polo kitanan salikaka mapolong. Saka, ma'araw no mita, mahapinang a nisakacecay tangasa saka 6 a tosir haw i. Ma'araw no mita tosa a palimo'ot, kalimelaan a palimo'ot ni Polo kitanan salikaka, sakacecay, maan. Kita mapolong haw i, o cecay. O mitilidan ni Yis a tikami, sakasifana' a tilid salikaka. O asipen no tamdaw kita, o sanengnengen no tamdaw kita. Sapasifana' to caay ho paso'elinay ci Yisan. Sakatosa haw i. Pakayni ko Tapang kitanan. Pakayni ko paso'elin no mita ci Yis Kristoan haw i. Mitilid, misolit kita to pinangan no mita to kalodemak, kalotayal, ano masamaamaanay a sowal salikaka, ko 'ayaw no tamdaw. 我们每个人都可能是上帝借着我们的别人生命当中的那封写信的人。 Saka salikaka mapolong, cima ko mitiliday, cima ko misolitay no Tapang salikaka. O impit no Tapang kita salikaka mapolong. O Tapang ko mitiliday kitanan. O Tapang ko misolitay to 'orip, to kongko, to 'orip no mita. Caay ko cima, o Tapang salikaka. Ito sowal itini saka 3 a tosir. Mahapinang ko nika o nitilidan ni Kristo konini, o kami Mahaenay, i kami. Kami maocoray no Tapang a talacowa haw i, a talahekal tona mitengil saan. Ito sowal sa Salikaka polong, matiya o impit no Tapang kita salikaka, o Tapang ko mitiliday. Maharateng ko sowal itiya haw kama, ko cipasen salikaka 小学, o, 国中 salikaka, mala to kapihifangan o 暑假 haw i, ira to 作业, sowal ta, 你放暑假 to ira, itiya haw. 那个时候是老师虐待我们学生，要写两本的那个书法 saan. Maharateng haw 5年级的同学 haw. Itiya haw, misolit ya 毛笔字 kiyami. Ci pimaan haw i, soliten saan, pakilat ko sisip tiya. Ira, maharateng mako, 有三个 la. Tolo ko pasifana', cakayen aca itini pacakayan to, itini patayamay koya pitootoan, misolit ya 毛笔 saan, singsi. Maharateng mako cecay ci 王羲之 hananay kiyami. Saka tosa haw, 我们是不是都用那个柳公权、周易跟你们那个年代？还是颜真卿 kiyami, 约翰哥是吗？ Ira aca kiyami, matoka to ko sito ko wawa. 还要磨墨 kiyami sa. 很聪明, wawa no Pangcah. Micakay patayamay tiya. 不是毛笔字的那硬体的毛笔 kiyami. 好, sa kiya 那个习字体. O, tayra, ira ko mahapi, nang kiya tireng kiyami. Solit saan. Satahenay, maemin, ya 作业簿 itiya ho. 为什么要提王羲之这个人？ Mapolong, atiha ko mitiliday tira, itiya ho a 时代. Ci 王羲之 hananay tamdaw no Holam. Mapolong, ano caay koni a tamdaw ci 王羲之 hananay ko mitatoyan, midepetay toya 毛笔字 haw i. Sa mapolong, caay kafana' ko cimacima a tamdaw, masamaan koni a 毛笔 sa. 意思是说，这个王羲之这个人，他亲自选好的毛笔，他亲自写出来那个字，你要看到他的面子，又看到他写的那个毛笔写出来那个字才会有价钱。 人家不会想到说那个毛笔是什么。Ano caay pakayni ci 王羲之 hananay a misolit itini toya 毛笔 haw i, toya 毛笔字 haw i, toya tilidan haw i, awaay ko 价值 inian a mitilidan a salikaka. Kita mapolong, 很抱歉啊，那个我没有打上去。Kita mapolong malacecay toya impit salikaka. Nikawrira, kalingaan o maan haw i. Satadamaanay o maan haw i. Caay kita ko misolitay salikaka, mitiliday to niya a tatiliday. O Tapang, maamin Tapang kita mitiliday salikaka. 你本身不能够画好 salikaka. Cima ko ma'araw nira ya impit, somowal. Yo micodad kiso haw i. Tengilen ko sowal no singsi, ya mafana' kiso a mitilid itini i ya 作业簿 ta pakala 假上心虚 sananay. Ya matini impit haw. Pasikala kitanan. Ano kiya. Misa'icel a minanam miha, awit ya impit. Hado saka mo kapah. Hanen awit ya impit ya. 很漂亮 kiya misolitan no miso a tilid saan. Saan. O roma to ko haw, o roma kiya wawa. Ano no mama tira kiya kamay. O roma sato haw misakawili, itiya haw, mala so, ya nika, o malatay a ditek i, han singsi kawan. O no to sa, nika o nana misolit ya nga'ayay, makapahayay, mipiyalay sa. Pipun no pakaw sa rakat. So'elinay, miawitay i kitanan a Tapang, o haratengen kita salikaka. Masamaan kita sa. Masamaan kita haw i mahaen ko faloco' no Tapang a misolit, a mitirih kita salikaka. Oke, o sowal ni Polo i Filipi, Filipi. Galatia. Kita mapolong, iso, asa kita mapolong. Ira ko cecay 生命册 hananay no Tapang, mitatoyan no Tapang. O cecay 生命册 hananay, tatilidan to, yo masadak kita tini hekal haw i, mafokod kita tini hekal, sa, liyasan kita tini hekal haw i. Ira ko Tapang, cima kami tini Tapang, ira mitiliday to. Yo hofoc, sadak, tini hekal, sa, katerepan, o 'orip no mita, tini hekal haw i, ira ko miso'elitay, tiliday to pinangan no mita salikaka. 每一个人在神的手中都有一本属于我们的生命册。这个生命册是上帝在写的。我们是在乎那个写的那个人。 Kita ko saharateng no mita, masamaan kita sa, ta masongila' no Tapang a mitirih, a misolit to 'orip no mita. Saka, 很诚实, mapasadak ni Polo, sasowal nira salikaka. Caay ko kami ko mitiliday, pasifana'ay kamo, kamoanan, ka manga'ay ko pinangan namo i kiwkay. Manga'ay ko ngangan, ko demak, pinangan namo i papotal. Caay ko kami, o kamo ko misa'acelay saan. Ato mikerid ni Yis i kamoanan, ato pakayni to fangcal a 'adingo, to mingangit ya faloco' namo. Ta mangalay kamo a misongila', misafangcal to singko namo a milongoc toni a Kawas no Yis to an. Saka, ira to ko 机会 no niyam, talacowa kami, yo talacowa kami, talacowa a kiwkay, a patenak to sowal no Tapang haw i, ira to pialaan niyam, to sasowalan niyam, to sasowalan niyam, to cimacimaan a kiwkay a salikaka. Oy, mahaen kamo, mahaen cangra. Ito a kiwkay, oy, mahaen cangra, o ciraksa a kiwkay, mahaen koya salikaka, o ciraksa a kiwkay. Tara mafangcal, tara masongila', la, o singko, cima, lo, aya no tamdaw, aya no Tapang saan. Ta, maolah kami a masifana' cimacima a salikaka. Saka, mapolong, ano ira ko nira 机会 no mita a malongoc to cima a kapot kitanan. Nanay, 青商会长, kiso ko mitiliday, masamaan ko pinangan no 团契 namo no lofang. 明慧姐妹, kiso ko